Samelangso Phulorensing Ingti English School along kechengsi kep asatlang ke-undun atum aphan karcho lapen kachepade amei kapaman pon. Pini Aru achiklo niphai 26 arni, lakha 13 Langhin constituency keparlo Samelangso Poisa Ingti arong along kedo Phulorensing Ingti Private School along kechengsi kep asatlang ketokdun bang pho angbong pen bang pho amata satlang ke-undun lap ajok ning karong pen karcho lapen kachepadidun amei kapaman pon. Bangso amei along Godson Ingti, Phulorensing Ingti Private School a headmaster ahin pensi mei chariponlo. Lapen mei along alohi aman pen kachetongdun lake Bibison Rongpi, Dhentaghat Longmirjeng College Principal, Joysing Tisso, Dhentaghat Ronginghan Mount Valley Academy English School a headmaster lapen Poisa Ingti ME School along lo thanbang atum pen chenglok, Rongtre isi Sorkari Gaonbura lapen rong asar pen chenglok, Poisa Ingti Adarso Youth Committee ameiphu pen kongchunbang pen chenglok, penang an kethe kiding atum mei along ardi pidunlo. Lasi Phulorensing Ingti Private School along pen non hetjong kep asatlang ke-undun atum bang pho aphan man kedo Karbi apoho pen archopon. Lasonsi mei along hadak ahavar lo kachari klimsomar atum api apo atum an sitame mei along chetongdun. Lapen thanbang atum ahin pen lo kacharli klimsomar atum aphan kacharli nangji kosonma, kethe kiding atum aphan manpeng kipi nangji kosonma pen chenglok, ansose akangtui angdeng an kacharlidun thekji aphan bidi sore heihui mei along ningjepon. Lapen rong along kacharli kapachihungpon thekji aphan ove kimi atum aphan kosonsi lo kacharli ahin anatthu kangthurpon thekji ma pu alam heihui chethan chimumponsi arsikjit alamthe pen chenglok penang an lo kacharli ahin anatthu alam chethan chimum padoponsi mei along kachetong arat do-an aphan kacheroktok pen kedo thekji aphan sitame chethan chimum padoponlo. Chengsi labangso Phulorensing Ingti English School principal aphan kasingat pe churung pi, alangli neliphan, neli labangso amei along neliphan alun sa paman pen achu papon ko. Lapen isi ning ke arong abang lahenlo, labangso school pining la kep angdeng asatlang abang. Kadokave ta pass la, un la. Labang ke isi ning arong meme. Lapen isi ning arong meme abang lahenlo. Labangso school atum abang ke Dongkachingthu exam center alongsi alanglitum labangso osomar atum tokdunlo. Lapen ladak Dongkachingthu exam center along kadokave neli kachini ateng kote bang 443. Lapu-an aphai angbong pen sitame ladak Phulorensing Ingti English School along inut a-osopi Monisa Rongpipi alanglisi second topper ke labangso school pen bangso chepalongdun. Lake isi aning arong meme labangso nong me kevan ke labang ke neli ladakso school along lo thanbang pen principal pen danglo. Kadokave ladak cherap chetudun pen labangso osomar atum aphan lapu-an nong me kevan ke labang ke neli alanglitum aphan churung tu lapen pamuhet nelitum amei along mata chethan chimum ponlo. Ladak abang ke isi kepaphuho adim pusi pamu pen ta than. Sitame non abang ke neli bang pini bang kipuipo abang ke paphi phelo ladak. Paphi phelo. Lapen kecharli ta lapu-an sose kevangjilang arni ta ladak meponji pusi neli ahin pen kami pamu thek ponlo. Athe ladak ilitum kedamtang arni ba hako pen sitame lapuson ilitum kecharli abang avarsai kepon thekthek pusi ilitum ta thekthek puson anak sitame dak abang ke non mesen mesen lo thanbang asonsi non ta do ponlo, lapen thek ponlo, lasi kevangjilang arni sitame labangso school abang ansose paphrang ponji pusi neli thek ponlo. Tangte nangli la Korkanthi ahavar lapen Langhin ahavar apharman nangli dak Longmirjeng College along inut a-principal iklo, nangli kedamtang pen la free coaching kethan pon laso aputhak non kevangjilang ke nangli kethan ponji aphan kachesik do ma? Pamuhet amei along kethanlo, neli chuning pensi neli laso bangso free coaching la kep angdeng atum aphan akejoi pen than ponji pu neli lamchak ateng pen neli kachuning abang ke than ponlo. Laso atengsi neli pamuhet amei along ta lamchak abang chipi ponlo neli ladak Longmirjeng College an neli jong dotik an abang ke neli aningkanvang sitame la kep angdeng atum aphan neli akejoi pen neli free coaching abang ke pi ponbomji. Tangte kedamtang nangli la free coaching kipi pon. labangso ale abang ko-ansi theklong nangli? Ning arong mimilo, neli karjulong alam la Dongka Chingtru exam center along pining abangke 82% lapen abat an bak si do. Lasi pining tong kebat nailo pu ta ajak atum chethan, neli exact laso details abang ne longle ta pining halo percentage ke-ong nai. Ningkan 2015 ningkan pen labangso school mane chikili iklo ba ingpu pon iklo. Amatsi halaso apor hala pu thanbom thanbom tema pining an abangke 10 angdeng ledunlo. Laso 10 angdeng ledun pen pining si 10 asatlang ta tokdun ik kenglo. Tokdun ik keng pen bang phovet au osomar ta ke-ong kali. La bang pho sitame alanglitum kachepaduk pen pining la 10 angdeng an alangtum tokdun pen isi akimi angthek vanlo. Lasi bang hini abangke first div lo, bang kethom abangke second div lo, si bang pho ta umla. Lasi alangtum aphan ansosi aning keparongji pen labangso ahavar along kepachingthur thu unji mene pusi labangso pen nelitum ladak than rapet than bang lamen chingvai chingsai si laso pini laso asai dengpon nangji pu chingvai si dengpon iklo pen nelitum ning chethe ansosi angsong kepadamji ba kepadun unji pu kamatha si ladak Longmirjeng College a principal pen ladak Mon Valley a principal atum aphan hangsi pen kadokave kethe ding mana hangsi kame alanglitum abang apor kadure jene nangchetongdun lo si alanglitum dak Longmirjeng College a principal pen Mon Valley a principal pen nangchetongdun si pini laso amei along nelitum archo pen api apo kadokave cherap cheto pensi muluk bang 400 bak ason ke chetongsi itum archo pen samjin pen archo ponlo pen laso osomar aphan ansosi aphrang padunji pata penang an akethe keding atum ke lam than kachini donglo. Tangte nangli labangso a school lo inut than kuru iklo. Lasi la kevangji a student lapen non dak nangli school pen pini nanglitum karcho pon alanglitum aphan ko-an nangli varsai pidunji lapen ko-an la kacharli along kapaphrangji aphan ko-an ardi pidunji nangli ahin ko? Neli kamatha abangke nelitum abang non mat ke lapu private osomar alongsi lapu achiklo jon abang ta isi a fee hangsi le dak than bang komat ta neli lapu pipon bok. Sitame neli pining first alangtum aphan nongme kevan ajoine neli alanglitum aphan chechaklo ke-ong kali sitame neli kitap ipak pak ni ba adam labang pho aphan neli pidunji aphan neli ahin pen bor-idunpo pen neli pidunpo pen non dak charlibom osomar aphan ta alanglitum ansosi kepathekji aphan ta nelitum dak than bang atum pen cherap cheto pen nelitum aphrang kepon unji aphan nelitum kam puno ajat puno sonsuri asai kesung kedo sitame nelitum chingki chethan pen labangso akesung pen kachepajokji pu aphan nelitum matha pen labangso school along ansosi kethan chepadukji aphan si nelitum ning cherot kut pen matha pon iklo. Choro do. Karbi Anglong Dhentaghat pen Mizoram Hanse report, NE Karbi Live.